لا صلاة له، لا دين لمن لا صلاة له. أليس هناك فريضة من الفرائض قال العلماء بكفر تاركها إلا الصلاة؟ فلهذا يهتم العبد بصلاته، إذا اهتم بصلاته في أوقاتها بآدابها وشروطها وأركانها سهلت له أمور دنيا وأمور دينه وأمور دنياه. نعم، لم يعثر عليه شيء من ذلك. فلهذا يقول الإمام الحافظ الدعوة والإرشاد الحبيب العداء في وصيته النافعة: وصل بقلب حاضر غير غافل ولا تله عن ذكر المقابر والكفن. وصل بقلب حاضر، صل بقلب حاضر، حضور قلب حاضر خاشع. الحضور أن تعلم ما تقول وتفعل، هذا حضور. تفرغ القلب عن غير ما أنت ملابس له، أنت الآن في الصلاة خلاص تفرغ القلب عما سواه، ركز فيها أنت فيه. كل من أراد أن ينجح في أمور دينه ودنياه يركز ما هو فيه. الآن هو في هذا الدرس يركز فيه، الآن هو في الصلاة يركز فيها فينجح في الصلاة. في أمور الدنيا، في تجارة ركز في التجارة فينجح في التجارة. أما لا ينظر هنا وينظر هنا وينظر هنا، لا نجح في ذا ولا نجح في ذا ولا نجح في ذا، صح؟ لأنه لم يركز في اتجاه واحد. التركيز في اتجاه واحد هو سبب النجاح في أمور الدين وأمور الدنيا. ركز، شوف أنت كيف الآن التركيز في الجوال، لما يمسك الجوال مركز كل حواسه في الجوال، صح؟ ربما هذا يمشي أمامه ما يشوف، يمشي قدامه، ربما هذا يتكلم بجانبه ما يسمعه، من شدة الحضور مع الجوال، صح؟ واقع ولا ما واقع؟ ولا لا؟ واقع. ناس يمشون أمامه، ربما سيارة أمامه ما شافها لأنه ركز فيه وعطاه. هذا جوال أخذ حواسك، فكيف وأنت في الصلاة بين يدي ذي الجلال سبحانه وتعالى؟ لأن الصلاة حضرة من حضرات الله، الصلاة صلة بين العبد وربه. فإذا لابد أن تحكم هذه الصلة. فلهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: لا يكتب للمرء من صلاته إلا ما عجل فيها. لا يكتب نصفها ولا ثلثها ولا ربعها إلا ما عجل فيها. من يخرج من الصلاة ب90%، منهم من يخرج ب50%، منهم من يخرج من الصلاة ب10%. فلهذا كانت الصلاة أمرها مهم في الدين. نعم، تعلم وتعمل وتحضر قلبك. هذا حضور عندنا. والخشوع تتدبر ما تتلو من القرآن، ما تذكر من الرحمن، تتدبر هذه المعاني. إذن الخشوع حضور وزيادة. إذا خشع القلب خشعت الجوارح. هذا قال تعالى: وأقم الصلاة لذكري. وأقم الصلاة لذكري، أي لتكون بقلبك ذاكرا لعظمتي غير غافل، فإني لا أقبل صلاة غافل. بعض أهل المعرفة بالله قال: وأقم الصلاة لذكري لك، لو لم أذكرك لما وفقتك للصلاة، لذكري لك. هذا معنى آخر يقال في معاني أهل المعرفة بالله سبحانه وتعالى. وأقم الصلاة لذكري، أي لا تقم الصلاة لو أنت ذاكر لعظمتي، فأنت بين يدي ملك الملوك، لا تغفل
عن مولاك سبحانه وتعالى، فإن الله سبحانه وتعالى لا يقبل صلاة غافل والعياذ بالله. فالصلاة سبب المغفرة. من صلى ركعتين لله، يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لم يحدث فيما نفسه، أي بحضور وخشوع، غفر الله له ما تقدم من ذنبه. الصلاة سبب المغفرة. فرضت الصلاة، فرض الصيام، فرض الطواف، فرض الحج، فرضت العمرة، كل هذا لماذا؟ لماذا؟ ليش؟ لإقامة ذكر الله بس. تكون دائما مستشعر لعظمة الله. فلهذا يقول أن الصلاة تمسكن، تخشع، تضرع، تأوه بين يدي الله سبحانه وتعالى. أما قيام في صلاة والقلب غير حاضر فهذا خداج، يعني تخدع نفسك. يسمونها الصلاة الميتة، صلاة بلا حضور. لو أنت أهديت لملك من الملوك شاة ميتة، هل أقرب للثواب ولا للعقاب؟ كذلك الصلاة التي تقدمها بين يدي الله إذا كانت بلا حضور ولا خشوع فهي الصلاة الميتة. فهي العقوبة أسرع، نسأل الله العافية والسلام. ولهذا كانت هي الصلاة العبادة التي تنهاك عن الفحشاء والمنكر. فمن لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر لم يزدد من الله إلا بعدا، يقول الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. لأنه بنص القول أن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، حتى مجاوزة والبغي، حتى البغي، أي البغي مجاوزة الحدود في كل شيء تنهاك الصلاة. فمن لم تنهه صلاته، يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم، عن الفحشاء والمنكر لم يزد من الله إلا بعدا، لأن الصلاة تقربك. فما بالها صارت البعد لعدم حضور القلب فيها. هي كلها دقائق، دقائق. لهذا ينبغي حتى يطلع عنك الوسواس إذا أردت أن تصلي تقرأ سورة الناس، هكذا ذكر الإمام الغزالي. أقامها الله وأدامها. بعد أن تجيب المقيم تجيبه ودعوة التامة، وأقامها الله وأدامها ما دامت السماوات والأرض. عندما يقول قد إقامت الصلاة، بعد هذا تأتي تقرأ قل أعوذ برب الناس إلى آخر السورة، وبعد هذا تقول بسم الله ذي الشان عظيم البرهان ما شاء الله كان، أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله ذي الشان عظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان، أعوذ بالله من الشيطان، فإنك ينصرف عنك وسواس الشيطان بإذن الله. ثم كذلك وخرج كل أسباب التي تبعدك عن الشعور. إن كان هناك جوال أغلق الجوال، إن كان هناك رسالة افتحها قبل الصلاة حتى لا تفكر في الصلاة، اشفر هذه الرسالة، لأن الجوال إذا رن في الصلاة أشغلك وأشغل بقية المصلين، وهذه مصيبة قد ابتلينا بها في هذا الزمان. هذا يسن لك أن تغلق الجوال، لأنك لا تشوش على نفسك فقط إذا رن الجوال، بل تشوش على المصلين. وقد أخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم يكون آخر الزمان تغني القيان في المساجد. استعجب، يعني تيجي المغنية والارتيسية موسيقى في المسجد، عجيب هذا. في هذا الزمان وقع توصل فاسقة مغنية في صوتها في الجوال يرن في المسجد، وهذا في الصلاة، وعاد في الصلاة عادة، هذا واقع. والموسيقى كذلك في المساجد، الطيران في المساجد جميل، المدروف. أما آلات الديسكو ما ينبغي دخولها في المساجد، وإن كان هو مولد ما ينبغي دف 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 دف، ما ينبغي دخول هذا حق الديسكو، هذا صح، آلات الديسكو ما ينبغي دخولها في المساجد. لكن في الزمان هذا استحسن كثير من الناس عادات
لا تسبب الخشوع بل تبعد عن الخشوع. وكل ما يجلب لك الخشوع في الصلاة استعمله، وكل ما يبعد عنك الخشوع في الصلاة ابعده. صورة قدامك ابعدها، نافذة أمامك اغلقها. فيصلي كل أسباب التي تذهب عنك الخشوع ابعدها. هذا أسباب ظاهرة، ثم هناك أسباب باطنة باستحضار عظمة من أنت بين يديه الله سبحانه وتعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Dan melanjutkan daripada qasidah Imam Haddad di sini, manakala sholat adalah tiang daripada agama, yang mana kedudukan sholat itu seperti kedudukan kepala pada anggota yang lain, yaitu tubuh kita, maka tidak ada kehidupan bagi seseorang yang tidak memiliki kepala. Begitu juga tidak ada agama bagi seseorang yang meninggalkan sholat. Dan ulama juga sepakat bahwasanya kewajiban sholat jika seseorang meninggalkannya maka dia dihukumi kafir. Maka perhatikanlah dengan waktu-waktu sholat, adab-adab sholat, syurut-syurut sholat dan rukun-rukun sholat. Kalau sudah dijaga, diperhatikan ini semua, maka akan mudah segala urusannya dan tidak akan mendapatkan kesulitan di dalam kehidupannya. Karena pentingnya salat, maka Imam Haddad menyebutkan dalam qasidahnya di sini, wasalli biqalbin hadirin ghairil ghafili wa la tad'u fil maqabiri wal kafani. Dan salatlah dengan hati yang hadir. Hati yang hadir artinya hudur di sini adalah mengetahui apa yang dia lakukan, apa yang dia ucapkan. Maka pentingnya seseorang itu fokus dalam setiap apa yang dia lakukan. Kalau seseorang bisa fokus, maka dia akan berhasil di dalam hal apapun. Kalau seseorang dia bisa fokus dalam sholatnya, dia akan beruntung. Kalau dia fokus dalam dagangannya, dia akan menjadi orang yang sukses. Begitulah hal yang lainnya. Bagaimana kalau seseorang tidak fokus di dalam sholatnya, nanti dalam sholat melihat ini, melihat itu, tidak ada fokusnya, maka menyebabkan tidak hadir di dalam hatinya. Maka fokus ini adalah sebab kesuksesan di dalam segala hal. Khususnya di zaman sekarang ada yang membuat kita tidak bisa fokus, seperti halnya HP. Bahkan kalau orang sudah dengan HP-nya itu, dia orang yang lewat di depannya saja tidak tahu, atau yang mungkin di sampingnya kadang-kadang juga tidak tahu apa. Dan ini terjadi di zaman kita sekarang, karena HP ini bisa mengambil fokus diri kita sedikit demi sedikit. Maka bagaimana dengan sholat? Jadi kalau ketika sholat, kita jangan tutup HP-nya atau dimatikan aja, jangan dihidupkan. Karena sholat adalah penghubung antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kuatkanlah sholat kita dengan selalu hadir. Karena seseorang itu akan dinilai sesuai dengan apa yang dia lakukan, dia pahami di dalam sholatnya. Ada orang yang keluar dari sholatnya nilainya mungkin 70%. Ada yang keluar dari sholatnya mungkin nilainya 50%. Ada yang keluar dari sholatnya nilainya hanya 10%. Tergantung daripada kehadiran hatinya. Begitu juga di dalam sholat kita diminta untuk khusyuk. Khusyuk itu adalah memahami, merenungi apa yang dia baca. Entah itu daripada ayat Al-Quran atau zikir yang ada di dalam sholat. Jadi khusyuk ini hudur dan lebih daripada hudur. Ketika hatinya sudah khusyuk, maka tentu anggota tubuh yang lain juga akan khusyuk. Sebagaimana Allah Ta'ala menyebutkan dalam firman-Nya, qimis sholat ada dzikri. Tegakkanlah sholat untuk menyebutku, mengingatku. Ada salah satu ulama ahli arifin itu mentafsirkan aqimis sholat di dzikri ay li dzikri laka. Artinya, aku melakukan sholat ini
Ya, kalau engkau tidak memberikan taufik kepadaku untuk sholat, maka aku tidak akan sholat. Dan juga ada yang mengartikan di zikri adalah zakiran baina yadayhi, mengingat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan sampai kita dalam menjalankan sholat kita lalai, maka orang yang sholatnya lalai tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sholat itu memiliki faedah dan keutamaan, diantaranya barang siapa yang sholat 2 rakaat maka Allah akan mengampuni dosanya yang terdahulu. Dan Allah mewajibkan kita sholat, puasa, haji, umrah dan yang lain-lainnya semuanya untuk menegakkan supaya kita mengingat Allah dan kita mengagungkan, merasakan keagungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita sholat itu tidak khusyuk, tidak hadir. Karena sholat yang tidak khusyuk dan tidak hadir itu seperti sholatnya maitah, ya, sholat seperti bangkai. Kalau bangkai tidak ada nilainya. Misalkan kita datang ke seorang raja yang dibawa adalah bangkai, yang ada dapat pujian atau sebaliknya tentu mendapatkan hinaan daripada raja tersebut. Nah, begitu juga kita di dalam sholat. Kalau sholat kita tidak hadir, sama saja mengedepankan memberikan sebuah bangkai di hadapan Allah. Maka tentunya orang yang seperti ini lebih cepat untuk mendapatkan siksanya Allah Subhanahu wa taala. Di antara keutamaan sholat adalah as-sholat tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat itu mencegah kita daripada perbuatan keji dan kemungkaran. Kalau bisa khusyuk dan hadir, itu akan menghasilkan mencegah diri kita dari perbuatan keji dan mungkar. Kalau tidak, maka lam yazid minallah illa budah. Tidaklah menambah dia kedekatan kepada Allah, melainkan dia jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena hatinya tidak hadir di dalam sholatnya. Maka kalau kita setelah orang yang qomat, ya kita menjawab daripada qomat aqamallahu adamaha ma'adabatis samawati wal ardh. Kemudian kita baca surah An-Nas, kemudian baca bismillah li sya'nin 'adzim al-burhan li sya'nin bismillah li sya'nin 'adzim al-burhan bismillah li sya'nin 'adzim al-burhan syadidus sultan masyaallah kan. Nah, kalau itu dibaca insyaallah akan menghilangkan daripada gangguan-gangguan. Bismillah, Bismillah, Disyan, Azim al-Burhan, Shadid al-Sultan, Masya Allah kan, A'udhu Billahi minasyaitan, seperti ini. Jadi saya ulang lagi, Bismillah lisyan, Azim al-Burhan, Shadid al-Sultan, Masya Allah kan, A'udzubillahi minasyaitan. Kalau ini dibaca, insya Allah maka akan dijauhkan daripada gangguan-gangguan setan. Dan juga di antara sebab supaya kita tidak terganggu, bisa khusyuk dan hadir dalam sholat kita, HP-nya itu dimatikan, jangan dinyalakan. Kalau di silent pun mungkin masih bisa mengganggu karena ada bunyi getarannya kadang-kadang. Nah, karena kalau sudah mengganggu akan terpikir di dalam hati otak kita, siapa ini yang menghubungi, siapa yang ngirim, dan begitu. Bahkan kalau tidak di silent itu akan mengganggu, bukan hanya mengganggu kita, bisa mengganggu yang lain, mengganggu orang yang sholat yang sekitar kita. Dan ini apa yang pernah disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, nanti akan dinyanyikan di dalam masjid-masjid. Di dalam masjid itu ada yang nyanyi, dan itu terjadi di zaman sekarang seperti bunyi HP, ya kan, bunyi dering daripada HP. Kalau misalkan alat musik itu seperti dufuk atau tayokan itu ya tidak masalah, tapi kalau yang dibawa ke dalam masjid, kata beliau, alat disco atau sejenisnya itu tidak pantas dimasukkan ke dalam masjid. Tapi sekarang yang terjadi, orang sudah menganggap ini adalah hal yang baik, yang biasa saja. Padahal itulah yang menyebabkan jauhnya daripada khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara sebab untuk bisa khusyuk adalah kalau ada gambar di hadapan kita ditutup
atau disingkirkan. Kalau misalkan jendelanya terbuka, ditutup aja jendelanya, ataupun nanti kalau ada yang lewat itu mengganggu konsentrasi fokus kita di dalam sholat. Itu dari segi zahir. Kalau ada pun sebab dari segi batin adalah kita harus menghadirkan di dalam hati bahwasanya kita berada di hadapan siapa? Yaitu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. وقد ورد أول ما ينظر يوم القيامة من عمل العبد الصلاة فإن وجدت تامة قبلت وسائر عمله وإن وجدت ناقصة ردت وسائر عمله. إذن الميزان كله في الصلاة فهي أفضل العبادات البدنية. وقد ورد أن أفضل شيء افترضه الله على عباده بعد التوحيد الصلاة، ولو كان شيء أفضل منها لتعبد بها ملائكته في السماء، فإنه في السماء ما من موضع شبر إلا وفيه ملك قائم لله أو ساجد أو راكع، كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم أطت السماء وحق لها أن تأط، ملآن بالملائكة كلهم عباد لله، منهم من مذ خلقه الله ساجد، ومن مذ خلقه الله راكع، منهم مذ خلقه الله قائم. بعد يوم القيامة إيش يقولون؟ إيش يقولون؟ اللهم ما عبدناك حق عبادتك يا رب. بعد هذا كله استغراق الزمان في طاعة الله، ما عبدناك حق طاعة. ونحن إيش معنا؟ معنا 5 دقائق لصلاة الصبح، 5 دقائق لصلاة الظهر، و5 دقائق لصلاة العصر، و5 دقائق لصلاة المغرب، و5 دقائق لصلاة العشاء. بس هذه ال5 دقائق في هذه ال5 الأوقات تصلح شأنك كله في دنياك وفي عقباك ما شاء الله. ما شاء الله ما طلب منك شيء، معك في كل يوم وليلة 24 ساعة. كم زمن الصلاة منها؟ شيء يسير، بس لا تتشاغل عند الصلاة. فكيف قال ويل للمصلين الذين عن صلاتهم ساهون الذين يتساهون ويتهاون في الصلاة. فكيف بتارك الصلاة؟ قال من ترك الصلاة فقد كفر جهارا، يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم، ترك كفر. واليوم كثير نشوف في المجتمعات الإسلامية كثير شباب يتركون الصلاة ويظنون أن الصلاة لا للشيابة، وكم من شاب مات في شبابه على سوء الخاتمة والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلامة. كثير الآن في المجتمعات الإسلامية، في المجتمعات الإسلامية مسلم لكن ما يصلي، ما عنده من الإسلام إلا بالباسبور فقط، مسلم باسبور أو كاتبي بس مسلم، غير هذا ما يعرف شيء عن الإسلام. فلو أصلح الصلاة بيصلح كل أمره، لكن حتى الرزق بيتسهل له. يا أبا هريرة مر أهلك بالصلاة يأتيك الرزق من حيث لا تحتسب. يلا هكذا يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم. لكن مصيبة الإنسان إذا أعرض عن الله كل شيء يعرض عنه، وإذا أقبل على الله كل شيء يقبل عليه. وكلنا نسيء لكنها نستغفر الله. أسوأ السرقة من يسرق من صلاته، أسوأ الناس سرقة من يسرق من صلاته. إيه سرقة؟ قال الالتفات اختلاس من الشيطان يختلس من صلاة العبد. التفات لما تلتفت هكذا هذه سرقة جوا، سرقت صلاتك خليت الشيطان يسرق صلاتك، هذا الالتفات بالوجه. فكيف التفات القلب؟ أخس وأخس وأخس، أخس وأخس وأخس. وكثير الآن تهاونوا باستعمال الكراسي في أثناء الصلاة وهو قادر يقوم ويجلس للطعام، بل ربما يتحرك ويمشي. إذا وقت الصلاة قال إيه هاتوا لي صلاة. هذا يوم القيامة لا ينظر الله إليه. الكلام قال صلى الله عليه وسلم
لا ينظر الله لعبد لا يقيم صلبه في الصلاة، يعني قادر أن يقيم صلبه لا ينظر الله إليه. قولوا لهؤلاء الذين يتهاونون باستعمال الكراسي، حتى صارت في كل مسجد كراسي وناس يصلون، فبعد ذلك تراه يجلس ويقوم للطعام، بل ربما يزفن على المراويس. لكن في وقت الصلاة قال هاتوا الكرسي تعبانين. عجيب. رأى هذا التهاون، نحن نخبرهم بهذا الأمر، بعد كل واحد أدرى بالنفس بعذره بينه وبين الله. نقول شوف، ورد عن الحبيب صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه وتعالى لا ينظر إلى عبد لا يقيم صلبه في الصلاة، يعني قادر على القيام، أي في الفريضة يعني هذا. أما في النافلة إذا جلس له نصف أجر الله القائم إن كان قادر على القيام، وإلا له الأجر كامل. سمعتوا؟ نعم، لابد ننصحهم هؤلاء أهل الكراسي، ننبههم شفقة عليهم. وانتشرت الآن الكراسي. أما يخاف الذي يحول وجهه في الصلاة أن يحول الله رأسه رأس حمار؟ ما يخاف يحول وجهه في الصلاة. أما يخاف أن يحول الله رأسه رأس حمار، يقلبه رأس حمار والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلامة. Kemudian sesuatu pertama kali yang akan dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari hambanya adalah sholat. Jika didapatkan sholatnya sempurna, maka akan diterima seluruh amalnya yang lain. Sebaliknya, jika ditemukan sholatnya dalam keadaan kurang, maka juga amal yang lain pun tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sholat adalah ibadah yang paling afdal, yaitu ibadah badaniyah, ibadah anggota tubuh yang paling afdal itu adalah sholat. Dan ulama mengatakan ibadah yang paling afdal setelah tauhid adalah sholat. Kalau misalkan ada ibadah yang lebih baik daripada sholat, tentunya malaikat tidak akan beribadah selain daripada sholat. Malaikat akan melakukan ibadah tersebut juga. Tapi yang musyahad yang kita lihat daripada hadis dan lainnya, malaikat ada yang berdiri, ada yang ruku, ada yang sujud. Bahkan Rasulullah SAW ketika beliau berkeliling itu melihat malaikat itu semua, ada yang diciptakan oleh Allah berdiri, ada yang sujud, ada yang ruku. Semuanya kenapa? Ya semuanya hanya tujuannya untuk menyembah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita perhatikan sholat ini waktunya tidak lama. Sholat subuh paling berapa menit, sholat zuhur mungkin 5 menit, sholat asar 5 menit, sholat maghrib mungkin 5 menit, sholat isya juga mungkin 5 menit. Ya. Tidak akan lebih dari itu. Waktunya hanya sebentar. Maka perbaikilah keadaan sholat kita semuanya. Allah tidak meminta kepada engkau, kata beliau, sesuatu kecuali hanya sholat. Jadi waktu sholat ini hanya sedikit. Jangan sampai kita sibukkan diri kita di dalam sholat dengan hal yang lain. Sebagaimana Allah menyebutkan dalam Quran, wailul lil musallin, alladzina hum fi sholatihim sahun. Celakalah bagi orang yang sholat yang mana di dalam sholatnya mereka lalai. Nah, ini ganjaran bagi orang yang lalai di dalam sholatnya, sudah celaka. Bagaimana dengan orang yang meninggalkannya? Maka orang yang meninggalkannya secara terang-terangan, maka dia dihukumi kafir. Alhamdulillah. Kita lihat di zaman sekarang banyak pemuda-pemudi mereka meninggalkan sholat. Mereka menyangka sholat itu tidak wajib kecuali sudah tua. Kalau sudah tua baru sholat, kalau masih muda belum. Dan juga banyak ditemukan perkumpulan-perkumpulan atau organisasi Islam, mereka malah tidak sholat, tidak menjalankan kewajiban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia muslim hanya KTP-nya saja. Selain itu dia tidak mengenal tentang agama Islam. Dan keutamaan daripada sholat adalah kalau kita memperbaiki sholat kita dengan baik, maka Allah pun akan
memperbaiki urusan kita, bahkan rezeki kita, sebagaimana sabda Nabi Muhammad SAW kepada sahabat Abi Hurairah, wahai Abi Hurairah, perintahkanlah keluargamu dengan sholat, maka akan datang rezekimu tanpa kamu sangka-sangka. Itu kalau sudah mau memperbaiki sholatnya, bahkan urusan rezeki pun diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, kalau kita berpaling di dalam sholat, artinya tidak hadir, maka semua pun akan berpaling daripada kita. Dan beliau mengatakan, aswa'us sariqah, paling jeleknya pencuri adalah seseorang yang mencuri di sholatnya. Bagaimana di dalam sholat bisa mencuri? Yaitu dia menoleh dengan wajahnya. Ini termasuk sariqah, pencuri di dalam sholat. Ini dia menolehnya dengan wajah. Bagaimana jika seseorang dia menoleh berpaling dengan hatinya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di antara juga yang terjadi di zaman sekarang, banyak yang meremehkan tentang sholat, yaitu sholat menggunakan kursi. Ini ada ancaman, sebagaimana sabda Nabi Muhammad SAW, bahwasanya Allah tidak memandang bagi seorang hamba yang dia tidak menegakkan tulang sulbinya untuk sholat. Ya, tentunya ini untuk sholat fardu. Kalau sholat fardu mampu berdiri, wajib berdiri. Kita lihat ya, ketika diajak makan atau jalan masih bisa untuk berdiri, tapi ketika sholat ngambil kursi. Bahkan banyak di masjid-masjid sekarang disiapkan kursi. Ya kalau itu sholat fardu tidak boleh. Adapun sholat sunnah ya silahkan, tidak masalah, karena boleh sholat sunnah dengan duduk, tapi pahalanya separuh daripada pahala orang yang berdiri. Maka ini harus kita berikan peringatan kepada yang lain, khususnya mungkin di masjid atau orang yang tua, sebagai bentuk kasih sayang kita kepada mereka. Karena kita takut nanti, sebagaimana sabda Nabi tadi, Allah tidak memandang mereka karena tidak menegakkan tulang sulbinya untuk sholat. Dan apakah kita juga tidak takut, kata beliau, kalau seseorang di dalam sholat itu memalingkan wajahnya, itu akan berubah wajahnya nanti di hari kiamat, wajahnya keledai. لا يطعم حلاوة الصلاة إلا القلب الذاكر لله، وأما القلب القاسي ما يطعم حلاوة الصلاة. فلهذا إن لم يحضر قلبك فاحضره حتى بالتكلف، حتى يصير عادة لك. في البداية قد يفشرد القلب عليك، لكن تكلف الحضور قليل قليل. في البداية يكون شاق شوي، بعدين خلاص يكون عادة، ما عاد تقدر. لو قلنا لك صلي بلا خشوع ما عاد تقدر، لأنك جاهدت نفسك في بدايتها. وهكذا جاهد، من جاهد شاهد. جاهد نفسك، جاهد هواك حتى يحضر قلبك مع مولاك سبحانه وتعالى. ولهذا قال الله أقيم الصلاة، ما قال صلوا. ليه؟ لأن معنى الإقامة أن تأتي بالصلاة بشروطها بأركانها بآداب هذه الصلاة. فمن صلى بلا طهارة لم يصلي، فمن صلى بناقص شرط من شروط الصلاة لم يصلي، من صلى بناقص ركن من أركان الصلاة لم يصلي، فهو تارك الصلاة وإن كان قائم في الصلاة. فلا بد تتعلم الطهارة. صلوا كما رأيتموني أصلي، يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم. منين نحن عرفنا عبادتنا؟ من النبي محمد سيد العابدين، سيد المقربين عند رب العالمين صلى الله عليه وسلم. صلوا كما رأيتموني. لا يقبل الله صلاة عبد محدث، ما يقبل الله سبحانه وتعالى. كيف محدث يصلي؟ ما يجوز هذا. لابد يكون ثوبك طاهر، بدنك طاهر، المكان اللي تصلي فيه طاهر. طهارة عن الحدث أكبر والأصغر، طهارة عن النجاسة. بل عاد ينبغي عاد أن تكون في أحسن حالاتك، ليس في الطهارة، لكن أنظف ثيابك، لأن الله سبحانه وتعالى خذوا زينتكم عند كل مسجد. معنى كل مسجد أي عند كل صلاة. ما هو يقوم بالنوم يصلي بثياب النوم،
والكذب غير العمل يخرج بثياب الزينة. عجيب، يعني استحقرت حضرة مولاك أنت. حضر بعض الناس يصلي وكتفه مكشوف هكذا، أو خلاص ساتر العورة. نعم، لكن ليس من الأدب. صلاة صحيح، لكن ما استعملت أدب الصلاة. يصلي بلا ساتر الرأس ولا كوفية ولا شيء فوق رأسه. الصلاة صحيحة لكن مكروهة. الصلاة بالبنطلون الضيق هذا صلاة صحيحة لأنه ساتر عورة، لكنها مكروهة. كل ضيق مكروه. كل ما يجسم العورة هذا مكروه الصلاة فيه، وهكذا. فإذا صليتها بشروطها وآدابها وأركانها كما ورد في الحديث صلى الله عليه وسلم: من صلى الصلاة وأسبغ لها الوضوء وأتم ركوعها وسجودها وخشوعها، قالت الصلاة: حفظك الله كما حفظتني. وإذا أهملها وضوءها، أهمل خشوعها، أهمل سجودها وركوعها، قالت الصلاة: ضيعك الله كما ضيعتني. حتى ذهبت حيث شاء الله، لفت كما يلف الثوب الخلق ورميت في وجهه. نسأل الله العافية والسلام. رب مصل ليس له من صلاته إلا النصب والتعب، كما ورد عن الحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وسلم. ليه؟ لأنه ما تأدب بأدب الصلاة. قال: قيموا الصلاة، ما قال صلوا فقط، لأن إقامتها لا تتصور الله بطهارتها وخشوعها وحضورها وإتمام ركوعها وسجودها. الله يوفقنا للصلاة على ما يحب مولانا، وأن نصلي كما أمر حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، ويجعل صلاتنا مقبولة عند الله، ويجعلها على سنة حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan manisnya sebuah ibadah itu, salat, akan didapatkan bagi hati yang ingat. Sebaliknya, tidaklah seorang itu bisa mendapatkan manisnya ibadah salat kalau hatinya dalam keadaan lalai. Maka upayakanlah walaupun dengan dipaksa untuk hati itu hadir di dalam salat. Mungkin sedikit demi sedikit, tapi dan di awalnya mungkin dia mendapatkan kesulitan, tapi ketika itu terbiasa, lama kelamaan itu menjadi sudah ada kebiasaannya. Maka upayakanlah, lawanlah nafsumu. Barang siapa yang bermujahadah melawan, maka dia akan menyaksikan hasil apa yang telah dia upayakan. Hingga dengan mujahadah tadi kita bisa hadir hati kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita diperintahkan untuk aqimus shalah, yaitu mendirikan salat, artinya menjalankan salat sesuai dengan rukun-rukunnya, sesuai dengan syarat-syaratnya, sesuai dengan adab-adabnya. Maka itu baru dikatakan iqamatus shalah. Kalau misalkan ada yang kurang daripada rukunnya atau kurang daripada syaratnya, maka belum dikatakan iqamatus shalah, mendirikan salat. Oleh karenanya wajib bagi kita untuk belajar tentang bersuci, tentang hal yang lainnya. Itu semuanya kita tahu dari mana? Daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana Nabi SAW bersabda, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku melaksanakan salat. Daripada bersucinya bagaimana, menghilangkan najis bagaimana, dari pakaiannya bagaimana, tempatnya bagaimana, dan begitulah yang lainnya. Dan di adab-adabnya dengan pakaian yang baik, pakaian yang bersih, sebagaimana Allah berfirman, "Khudhu zinatakum inda kulli masjid." Ambillah hiasan-hiasan kalian setiap kali di dalam masjid, artinya setiap kali sholat. Bukannya ketika sholat memakai pakaian tidur, tapi kalau sudah kerja pakaian yang bagus. Nah, kalau misalkan sholat dengan pakaian tidur, itu sama saja menghinakan, merendahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa iyadzubillah. Bahkan ada yang sholat bagian pundaknya ini terbuka, dan itu hukumnya makruh. Ada juga sholat dengan keadaan kepalanya tidak
pakai penutup, tidak pakai kupiah, itu juga hukumnya makruh. Ada juga yang sholat menggunakan celana yang sempit, itu juga makruh. Jadi setiap pakaian yang membentuk aurat kita itu hukumnya makruh. Jadi kalau kita sholat ya kita lakukan yang sempurna ya. Bahkan disebutkan dalam hadis, kalau ada seseorang dia menyempurnakan wudunya, menyempurnakan sholatnya, rukuknya, sujudnya, dan semua bagian daripada sholat, maka sholat itu nanti kelak mengatakan hafidhakallah kama hafidhani. Semoga Allah menjaga kamu sebagaimana engkau telah menjagaku. Tapi kalau sebaliknya ada kekurangan dalam menjalankan sholat, dayya'akallah, Allah akan menyia-nyiakanmu sebagaimana engkau menyia-nyiakanku di dalam sholat. Seperti digambarkan seperti baju yang digulung-gulung itu kemudian dilemparkan di hadapan wajahnya. Oleh karena dikatakan aqimus shalah, tidak dikatakan sholat saja, tapi bagaimana melaksanakan sholat dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan kita diberikan taufik oleh Allah bisa melaksanakan sholat dengan sempurna sebagaimana apa yang telah diperintahkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, dan mudah-mudahan Allah jadikan sholat kita semua diterima oleh Allah dan itu adalah sesuai daripada sunnah baginda Nabi Muhammad SAW. كما قال الحبيب عبد الله حداد: ولا تلهوا عن ذكر المقابر والكفن فإن ذكر الموت يرقق القلب ويقصر العمل ويقصر الأمل، وقصر الأمل به يحسن العمل، وطول الأمل به يسوء العمل. ويعني ذكر بالقلب، يعني ما تقول موت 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 موت، لا، ما هذا ما هو كفن كفن كفن، لا، يعني ذكرك بالقلب ما يؤول الإنسان آخرتك إيش؟ أي من آذى الناس، من ظلم الناس، فين راح بعد هذا؟ ها؟ الرئيس والمرؤوس كله إلى القبر تحت التراب، منها خلقناكم وفيها نعيدكم منها نخرجكم تارة أخرى. هذا التأمل بهذا التفكر يورث في القلب الخشوع ويورث التقوى ويجعلك تؤوب وتتوب إلى الله سبحانه وتعالى عندما تذكر الموت والبلاء. ولا تلهوا عن ذكر المقابر والكفن. نعم. فلهذا ندب لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم زيارة القبور لنتعظ حتى لا تقسو القلوب، وإلا كلنا نؤمن بالموت، لكن المؤمن يؤمن بما بعد الموت، فإن هناك حساب وهناك عقاب وهناك جنة ونار. قال سيدنا عثمان بن عفان: إذا ذكر القبر ارتعد وبكى بكاء شديدا حتى اخضلت لحيته رضي الله عنه. قالوا: يا أمير المؤمنين، تذكر الجنة والنار ما تعمل هكذا، إذا ذكرت القبر ارتعدت هكذا. فقال: نعم، سمعت من النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن القبر أول منزل من منازل الآخرة، فإذا يسر فما بعده أيسر، وإذا عسر فما بعده أشد، والعياذ بالله. هذا المنزل هذا، فمن يريد في قبره سراج وسرير ومكيف ومروحة وسليمود يهيئ من الآن للقبر، وهيئ أنوار قبرك من الآن بأن تحسن العمل الصالح، بأن تحسن الصلاة، بأن تحسن المعاملة مع الله ومع عباد الله سبحانه وتعالى. حينئذ تهيئ لذلك المكان المظلم نورا، وتهيئ له وسائل الراحة، فلا يكون قبر مظلم بل يكون روضة من رياض الجنان. الله يجعل قبورنا روضة من رياض الجنان، ولا يجعلها حفرة من حفر النيران، بجاه حبيب محمد حبيب الرحمن صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kemudian Imam Haddad menyebutkan wala talu an dzikril maqabiri wal kafan, yaitu janganlah kita melupakan daripada menyebut
maqabir, yaitu menyebut kematian. Karena menyebut kematian itu akan melembutkan hati, akan memendekkan daripada angan-angan kita sehingga kita bisa lebih baik beramal dan beribadah. Sebaliknya kalau orang yang lupa akan kematian itu akan menimbulkan tulul amal, panjang angan-angan sehingga tidak bagus dalam amal ibadahnya. Menyebut kematian di sini ya, bukan berarti menyebut dengan lidah kita, mulut kita mati, tidak. Tapi yang dimaksud adalah zikir hati, itu dengan mengingat kematian di dalam hati. Kalau kita perhatikan, siapapun yang mengganggu kita, menzalimi kita, ya, entah itu pemimpin atau presiden atau siapapun, ya semuanya akan hilang, akan berlalu, karena mereka semuanya akan masuk ke dalam kuburan. Dan mengingat kematian itu akan menimbulkan daripada kehusyuan dan kehadiran di dalam hati kita. Oleh karenanya kita disunahkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW untuk ziarah ke kuburan, sehingga tidak mengotori atau membuat keras hati kita. Maka seseorang jika beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hari kiamat, tentunya dia akan mengimani nanti ada namanya hisab di padang mahsyar, sirat mustaqim, mizan dan lain-lainnya. Nah, tentunya kita harus beriman juga, meyakininya. Disebutkan ketika Sayyidina Utsman bin Affan tentang kematian, beliau malah gemetar dan menangis sampai-sampai tangisan air mata itu membasahi jenggot beliau. Ketika ditanya, apa yang menyebabkan engkau sampai seperti ini, kata beliau, Nabi pernah bersabda bahwasanya kuburan adalah rumah pertama yang akan kita diami untuk kehidupan yang berikutnya. Kalau di kehidupan ini, yaitu di kuburan ini mendapatkan kemudahan, maka setelahnya pun akan mendapatkan kemudahan. Kalau misalkan di awal tempat ini mendapatkan kesulitan, maka tentu juga setelahnya pun akan mendapatkan kesulitan. Jadi bagaimana kita bisa menerangi kuburan kita? Mungkin ada kasurnya, ada AC-nya, ada yang lain-lainnya penuh dengan kenikmatan, maka siapkanlah dari sekarang dengan amal soleh. Perbaiki sholat, muamalah kita bersama Allah, muamalah kita bersama hamba-hamba Allah. Siapkan tempat kita yang asalnya penuh dengan kegelapan diisi dengan cahaya. Jadikanlah tempat kita yang pertama yaitu kuburan menjadi salah satu kebun-kebun surga. Mudah-mudahan Allah menjadikan kuburan kita semua adalah salah satu daripada kebun surga, dan janganlah Allah jadikan tempat kuburan kita menjadi sebuah liang daripada api-api neraka dengan sebab baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نعم، من الأسباب التي تكون قبر العابد فيها مظلم اللعب في المساجد والضحك في المساجد، يورث ظلمة في القبر والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلام. ومن أراد أنسا من وحشة القبر وأراد أن يستفتح أبواب الغنى ويأمن من الفقر فليواظب على هذا الذكر الذي علمنا إياه النبي محمد صلى الله عليه وسلم: لا إله إلا الله الملك الحق المبين 100 مرة، كما عليه عمل السلف الصالح وعليه عمل الإمام قطب الدعوة والرشاد عبد الله بن علي الحداد بعد الظهر 100 مرة، وتمامها محمد رسول الله الصادق الأمين الوارد في الحديث: لا إله إلا الله الملك الحق المبين. نعم. وبعضهم يزيد: محمد رسول الله الصادق الأمين. من أسباب التي تورث الغنى وتسهل الرزق، من الأسباب التي تأمن بها من الفقر، من الأسباب التي يستأنس بها من وحشة القبر. ما شاء الله، عمل يسير لكن له أجر وفير من الرب الكبير سبحانه وتعالى. فاعمل أعمال تنور قبرك، واجتنب أعمال تظلم القبر. حينئذ تكون في أمان في
في الدنيا وفي أمان في القبر وفي أمان يوم القيامة. الله يجعلنا من الآمنين فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض بجاه سيد أهل السماء وسيد أهل الأرض محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan di antara sebab kegelapan di dalam kubur itu adalah bermain di dalam masjid dan tertawa di dalam masjid. Nah, ini akan menyebabkan kegelapan di dalam kuburan kita. Nah, sebaliknya kalau kita ingin mendapatkan kesenangan dan juga dibukakan pintu rezeki, maka rutinlah membaca zikir yang telah diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, sebanyak 100 kali. Begitulah yang telah dilakukan daripada aslaf kita, dan juga yang diamalkan oleh Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad setelah sholat zuhur. Nah, setelah sempurna 100 kali, ada yang menambah dengan Muhammadur Rasulullah As-Sadiqul Amin. Ini adalah salah satu sebab kita mendapatkan keamanan daripada di dalam kubur kita, mendapatkan ketenangan di dalam kubur, kemudian kita selamat daripada kefakiran. Nah, ini amalannya, ini amal yang dilakukan ini mudah dan pahalanya, ganjarannya pun sangat besar. Kalau kita ingin mendapatkan cahaya di dalam kubur kita, maka bacalah yang zikir tersebut dan juga dengan amal-amal soleh. Kalau sudah begitu, kita akan mendapatkan keamanan di dalam kubur dan juga insya Allah mendapatkan keamanan di hari kiamat. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita semua orang yang selamat, aman di muka bumi ini dan juga nanti kelak di akhirat berkat baginda Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli wa sallam wa barik alaihi wa ala alihi. فالقبر موحش، لكن من تسبب في أنسه يأنسه الله سبحانه وتعالى. من أسباب الأنس في القبر إدخال السرور على أخيك المسلم، فإن من أدخل سرورا على مسلم حفظ الله له ذلك السرور، فإذا كان في قبره جاءه على صورة حسنة وريحا طيبا، يقول ما عرفتني؟ قال من أنت؟ قال أنا السرور الذي أدخلته على قلب أخيك فلان في يوم كذا وكذا، أمرت أن أونسك في وحشة القبر ولا أفارقك حتى ألقنك الحجة. فالإحسان يبعدك من وحشة القبر، لكن أذية الناس سبب في عذاب القبر. من يؤذي الناس بلسانه أو بلحظ عينه أو بقلمه أو بإشارة أو ضغطة من الجوال كما هو الحال اليوم. كم من واحد يكون عاصي بجواله. ليه؟ لأنه كلام فاسد ومحتوى تافه يضع له اللايك، يأثم. ظلمة في القبر هذا. كلام جميل بيستفيد الناس منه، عملته لايك تحصل أجر وثواب، فاحتفظ بلايك أو لوف، وإلا بيكون ما قدامك عوف. فانتبه لضغطة بزر من الجوال تكون شريك في الطاعة، وبضغطة تكون شريك في المعصية. وأنتم اليوم تشاهدون كثير في وسائل التقاطع الاجتماعي كثير من يطرح لايك هكذا لايك على أمور تافهة فيها تشويه صورة الدين، فيها فساد والعياذ بالله، يكون شريك في تلك المعصية بوضعه لايك.
فلينبغي لك أن تطرحها tidak laik. فلما ينتشر فائدة في الدين تنتشر تصير لك أي كل من عمل لايك له يثاب على هذا. وإلا فالأمر بالعكس. فانتبه حتى لضغطة الأصابع، لأنها الآن صارت عندنا يعني هذه وسائل التقاطع الاجتماعي عالمية، الكلمة تتكلمها في هذا الموضع تنتشر في الدنيا كلها في لحظة. صارت الدنيا كلها مثل القرية الواحدة، صح، اللي يحصل في أقصاها يعلم من في أدناها. الله يسترنا بستر الجميع. اللهم يا من وفقه الخير الخير وأعانهم عليه، ووفقنا للخير وأعنا عليه. Kemudian kuburan itu adalah suatu tempat yang tidak mengenakan, muhis, menyeramkan. Akan tetapi kalau kita menjalankan sebab untuk mendapatkan ketenangan di dalamnya, itu bisa kita dapatkan. Di antaranya adalah idkhalus surur, memasukkan, artinya menyenangkan hati saudaranya. Maka ini adalah satu sebab mendapatkan ketenangan, kedamaian di dalam kubur kita. Karena diriwayatkan bahwasanya ketika seseorang menyenangkan hati temannya, maka kesenangan itu di hari kiamat akan menjadi sebuah wujud datang kepada orang tersebut, dan dia mengatakan Allah menjaga kebahagiaan tersebut nanti didadakan kepada orang yang pernah memberikan kesenangan kepada temannya. Akhirnya orang tadi bertanya, siapakah kamu? Ya, karena telah memberikan ketenangan. Ini adalah kebahagiaan yang telah kamu berikan kepada saudaramu dalam keadaan bentuk yang baik, kemudian baunya juga enak. Ya, diperintahkan oleh Allah untuk menyenangkan orang tersebut di dalam kubur, dan tidak akan meninggalkannya sampai dia nanti untuk melakukan atau mentatkidkan daripada hujjah yang akan ditanyakan oleh para malaikat. Tapi banyak sekarang terjadi ya, yang dari lidah itu bukannya menyenangkan orang lain, tapi malah menyakiti orang lain. Ini adalah sebab adanya azab di dalam kubur. Entah itu dengan lidah, atau dengan kedipan mata, atau dengan pulpen, atau dengan jari kita ketika menggunakan HP. Ya, seperti yang terjadi di zaman sekarang ini, banyak orang melakukan dengan HP-nya. Seperti misalkan ada tayangan sebuah pekerjaan atau tayangan yang tidak baik, kemudian dia meletakkan like. Nah, ini termasuk dosa. Ya. Kalau misalkan tayangan tadi tidak pantas, tidak baik, kemudian dia ikut like juga, entah itu YouTube atau Instagram atau yang lainnya. Ya. Atau sebaliknya, jika tayangan tadi sesuatu yang baik, kemudian dia ikut like juga, maka dia akan mendapatkan pahalanya. Kita lihat, ini kelihatannya perkara yang remeh, yang biasa saja, tapi ini bisa menyebabkan kerusakan agama kita, atau sebaliknya membuat agama kita lebih baik. Dan juga salah satu sebab terpisahnya daripada satu kelompok, ya, bercerai-berainya, itu semuanya sebab apa? Ya, yang like tadi, seperti itu kata beliau. Jadi kalau kita mengikuti atau like, atau kata beliau ada juga dengan bentuk love tadi. Nah, itu juga termasuk ikut andil. Kalau itu maksiat, ikut andil dalam maksiat. Jika itu adalah ketaatan, dia ikut andil dalam ketaatan. Ya, ini bagaimana di zaman sekarang ini berita yang ada di kampung atau satu daerah itu bisa tersebar sampai ke seluruh dunia. Ya. Zaman sekarang, ya, dunia ini seperti tempat yang kecil. Ya, mudah-mudahan Allah menutup
daripada aib-aib kita dengan penutupan yang sangat indah, dan mudah-mudahan kita diberikan taufik oleh Allah untuk selalu menjalankan kebaikan. وما هذه الدنيا بدار إقامة، نبهنا الإمام الحداد على ذلك. وما هذه الدنيا بدار إقامة وما هي إلا كالطريق الوطن. فقد قال صلى الله عليه وسلم: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. نعم. وما الدار إلا جنة لمن اتقى. نعم. ونار لمن لم يتق الله فاسمع. هذا الحال. وما الدار إلا جنة لمن اتقى. أهل التقوى في جنة، هم السياد يوم القيامة كما قال سيدنا علي بن أبي طالب: السياد الآخرة المتقون، والسياد الدنيا الأسخياء. نعم. فلهذا ختم ذلك بدعوات صالحات الإمام الحداد حتى يكون ذلك فتح باب رحمة، لأن من فتح الله له باب الدعاء فقد فتح الله له باب الرحمة. فقال: ربي عاملنا بلطفك واكفنا بجودك وعصمنا من الزيغ والفتن. بلطف من الله سبحانه وتعالى يكون ملطوف به. من واظب على هذا الاستغفار يكون ملطوف به 27 مرة صباحا و27 مرة مساء، ملطوف به في كل أموره. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه رب اغفر لي، يكون ملطوف له. ومن واظب على اسم الله اللطيف بعد كل فريضة 129 مرة يكون في أمور كلها ملطوف بها، في ظاهره وفي باطنه. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ربي عاملنا بلطفك واكفنا بجودك لا بكسبنا، بمحض فضلك ومنك يا رب. وعصمنا واحفظنا من الزيغ والفتن، فإنها خصوصا في هذا الزمان نحتاج إلى هذه الدعوة، ندعو بها في كل أوان، لأنها في زمن الفتن. كل يوم ترى في سوشيال ميديا فتن جديدة، ليست فتنة واحدة، فتن جديدة كل يوم بل كل ساعة. نحن نعيش في زمان الفتن والمحن، فيتعين علينا أن نتحصن. بماذا نتحصن؟ بالتطعيم والفكسين الذي أرشدنا إليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم، والذي أرشدونا إليه خلفاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم من العلماء العاملين المتصل علمهم والمتصلة تربيتهم بسيد العلماء العاملين وسيد المربين محمد الرؤوف الرحيم. ووفق وسدد، التوفيق خلق قدرة الطاعة في العبد، وسدد اجعل أعمالنا كلها على السداد، على وفق منهج سيد الأحباب، واجعل ميزاننا حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأصلح الكل. فكنا لا نخلو من فساد في ظاهرنا وفي باطننا. كلكم خطاء وخير الخطائين التوابون. لا تستمر في المعصية وارجع وتب إلى الله، وإن تكرر منك الذنب لا تيأس من رحمة الله وارجع وتب إلى الله، وهكذا. وأصلح الكل واهدنا لسنة خير الخلق والسيد الحسن الذي جاءنا بكل شيء حسن، جد الحسن محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم، الذي قال لنا: إن أحسن الحسن الخلق الحسن، وكل حسن عرفناه من جد الحسن صاحب الخلق الحسن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليما إلى آخر الزمن، أي صلاة وسلام لا نهاية لها، صلاة وتسليما. فإن الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم الوسيلة العظمى في استجابة الدعوات وقضاء الحاجات. فاحرص على أن تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم دائما، في أول الدعاء، في وسط الدعاء، في آخر الدعاء، فإنها مقبولة على الإطلاق. فإذا قبل أكرم الأكرمين الصلاة على سيد الأولين والآخرين فحاشاه أن يرد ما بينها من الدعاء، فهو أكرم الأكرمين وأعظم
من أن يرد دعوة تخللت بها الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، فحرص ذلك. فقد قال صلى الله عليه وسلم: الدعاء محجوب حتى يصلى عليه، فصلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في كل حين وأوان، خصوصا عند ذكره، خصوصا في يوم الجمعة وليلة الجمعة. فهو القائل صلى الله عليه وآله وسلم: أكثر من الصلاة علي في الليلة الغراء وفي اليوم الأزهر. فحينئذ نكثر من أوراد الصلاة عليه وسلم في ليلة الجمعة يوم الجمعة أكثر من بقية الأيام وبقية الليالي، لأن هذا يوم الجمعة ويومنا يوم عظيم، يوم عيد المسلمين، يوم جلالي. فلهذا كل المخلوقات تخاف من يوم الجمعة إلا الإنس والجن في غفلة، في غفلة الإنس هم كل خاف. لما؟ لأن قيام الساعة في يوم الجمعة، فكلهم يخافون من يوم الجمعة، فهو يوم جلالي خلاف يوم الاثنين، يوم جمالي، لأنه يوم حصل فيه تغير أحوال النبي محمد صلى الله عليه وسلم، من ميلاد، من انتقال للرفيق الأعلى، من هجرة، من غير ذلك من تغير أحوال النبي محمد. فهذا يوم الجمال، والجمعة يوم الجلال. لهذا كان خلق آدم يوم الجمعة يوم الجلال، وخلق النبي محمد، ولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين. فلهذا نحتفل بميلاد النبي محمد في كل يوم اثنين احتفالا به صلى الله عليه وسلم، لأن الله هدانا به، علمنا به، أدبنا به صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فجزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير ما جزى نبيا عن أمته. فقد قال صلى الله عليه وسلم: من قال جزى الله عنا محمدا ما هو أهله فقد أتعب 70 ملكا، فقد أتعب 70 ملكا 1000 صباح. أتعب الكتبة. ايش؟ جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. عمل يسير لكن له أجر وفير عند المولى القدير سبحانه وتعالى. كل ما حزناه من أجر وفير كله ببركة البشير النذير محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. فجزى الله عنا سيدنا مولانا محمد خير ما جزى نبيا عن أمته. الله يوفقنا وإياكم لنشر شريعته وإحياء سنته، ويجعل قلوبنا متعلقة باتباعه، ويرضي عنا ربنا ويرضي عنا نبينا، ويجعل كل حركة وكل سكون وكل قول وكل فعل وكل خاطر وكل نية على وفق سنة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Kemudian wa ma hadhihi dunya bidari iqamatin wa ma hiya ila tariqi ila al-watan. Tidaklah dunia ini adalah tempat kita untuk bertinggal, dan tidaklah dunia kecuali sebagai jalan menuju kepada tanah air. Sebagaimana baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, "Idza asbahta, apabila engkau di waktu pagi, maka jangan menunggu di waktu sore. Dan juga ketika kamu berada di waktu sore, maka janganlah kamu menunggu di waktu pagi. Wa madaru illa jannatin liman ittaqa, dan tidaklah rumah itu kecuali surga bagi orang yang bertakwa. Wa nar liman lam yattaqillahi basma'an, dan neraka diperuntukkan bagi orang yang tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bertakwa itu nanti ada di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan oleh Sayyidina Ali, pemimpin daripada orang yang dunia adalah al-askhiyah, orang yang dermawan, dan pemimpin nanti di hari kiamat itu adalah al-atqiyah, orang-orang yang bertakwa. Kemudian kalau kita ingin dibukakan pintu rahmat, maka berbanyaklah kita berdoa. Kalau sudah
Makanya Al-Imam Haddad di sini mengajarkan kita untuk berdoa, Rabbi amilna bilutfika waqfina bijudika waqsimna minaz zaigi wal fitan. Ya Rabb, ya wahai Allah, amilna, perlakukanlah kami dengan lutuf, dengan kelemah lembutan, sifat lemah lembutmu. Waqfina, dan jagalah kami, dan cukupkanlah kami bijudika, dengan kedermawanmu, dengan keanugerahanmu. Jadi kita mendapatkan kifayah, kecukupan itu bukan dengan amal kita, bukan dengan apa yang kita lakukan. Waqsimna, dan jagalah kami daripada zaigi wal fitan, daripada kesesatan dan daripada fitnah. Tadi beliau mengatakan man lazama, siapa yang melazimi istighfar, astagfirullahaladzim, صلى الله العظيم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه رب اغفر لي 27 kali pagi, 27 kali sore. Jadi kalau istighfar itu dibaca, maka akan mendapatkan lutuf, kelemah lembutan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga kalau ingin mendapatkan lutuf dari Allah dengan membaca Ya Latif sebanyak 127 kali. 129 setiap 5 fardu, habis 5 fardu. Sah. Kalau khamsa salawat. Ayo. Nah, jadi Nah, bisa pagi sore. Jadi kalau ingin mendapatkan lutuf daripada Allah membaca Ya Latif, ya lebih bagusnya dibaca setelah sholat 5 waktu sebanyak 129 kali. Kalau tidak mampu juga, maka dibaca pagi dan sore. Maka kita memerlukan daripada doa untuk dibukakan pintu rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena di zaman sekarang ini banyak sekali fitnah yang muncul. Bahkan setiap harinya banyak fitnah. Ya, kita hidup di dalam zaman yang penuh dengan fitnah. Nah, maka bagaimana kita bisa menjaga diri kita? Tentunya dengan vaksin. Vaksin di sini adalah petunjuk daripada baginda Nabi Muhammad SAW dan khalifahnya daripada ulama yang mengamalkan ilmunya, yang mana ilmunya bersambung dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian wafik, dan berikanlah taufik. Taufik itu adalah khalqul qudud, yaitu ciptaan Allah dalam kemampuan untuk melakukan sebuah kebaikan. Wasaddid, ya, dan tetapkanlah, kuatkanlah di jalan daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Tetapkanlah langkah kita sesuai daripada apa yang dibawa oleh baginda Nabi. Wasdihil qul, dan perbaikilah semuanya, ya, kita semua. Kenapa qul? Karena kata Nabi, kullukum khata', kita semua ini pasti melakukan kesalahan. Wa khairul khata'in at-tawwabun, dan sebaik-baik orang yang salah itu adalah yang selalu mau bertobat. Kalau sudah tobat kemudian melakukan kesalahan, tobat lagi. Kalau ngulang lagi, tobat lagi. Jangan sampai kita putus asa daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahdina, dan berikanlah kami hidayah. Hidayah yang dibawa daripada baginda Nabi, karena apa yang dibawa oleh Nabi semuanya pasti baik, tidak ada yang tidak baik. Karena dikatakan sebaiknya orang yang baik itu adalah Sayyidul Hasan, yaitu baginda Nabi Muhammad SAW. Dan semua yang baik yang ada di muka bumi ini kita kenal semuanya daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian alaika salatullah summa salamuhu salatan wa tasliman ila akhir zaman. Ya, di sini maksudnya adalah salawat dan salam yang tidak ada batasnya. Artinya tidak ada batasnya. Salawat dan salam itu kepada baginda Nabi tidak ada batasnya. Seterusnya sampai nanti hari kiamat. Salawat adalah perantara yang sangat besar untuk ditunaikan hajat-hajat kita. Maka tekunlah kita untuk selalu bersalawat. Lebih-lebih lagi ketika berdoa. Kalau bisa ketika doa diawali dengan salawat dan diakhiri dengan salawat, maka bisa dipastikan doanya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena sholawat itu kan sebuah amalan yang pasti diterima. Tidak mungkin di awalnya diterima dan di akhirnya diterima, tengah-tengahnya tidak diterima. Ya, makanya dianjurkan kita baca sholawat di awal doa dan di akhir doa, biar yang di tengahnya ini doa itu juga ikut karena sholawat yang kita baca. Kemudian dikatakan oleh sabda baginda Muhammad SAW, doa itu mahjub, ya, akan terhalang sampai seseorang itu bersolawat kepadaku. Ya. Jadi solawat adalah satu sebab yang mana doa kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususnya solawat itu di malam dan di hari Jumat. Ya, sebagaimana Nabi SAW bersabda, perbanyaklah salawat kepadaku di malam Jumat dan di hari Jumat. Karena Jumat ini juga idnya daripada kaum muslimin dan juga Yaumul Jalali, kata Nabi. Hari keagungan bagi karena apa? Karena Jumat itu adalah nanti dibangkitkan hari kiamat, hari Jumat. Ya. Sedangkan hari Senin Yaumul Jalali adalah hari keindahan, karena Nabi dilahirkan di hari Senin, hijrahnya hari Senin, Isra'nya juga di hari Senin. Semuanya perubahan yang dialami Nabi itu terjadi di hari Senin. Adapun hari Jumat juga Nabi Adam dilahirkan, diciptakan oleh Allah di hari Jumat. Nah, karena Nabi dilahirkan di hari Senin, maka kita diminta untuk merayakan kelahiran Nabi itu di hari Senin. Karena Nabi SAW adalah yang mengajarkan kita yang bagaimana kita memiliki adab, itu semuanya bersumber daripada Nabi kita Muhammad SAW. Kemudian memberikan amalan, barang siapa yang membaca jazallahu ala sayyidina Muhammadan ma huwa ahlu, itu لكن مع الجماعة كل أسبوع في المسجد سوي مجلس tanpa ada batas. Malaikat sibuk akan menulis pahala orang yang membaca Muhammadan ma huwa مجلس في المسجد الجامع الكبير. Di sini sebuah amal yang kecil tapi mendapatkan pahala yang besar. Berkatnya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan Allah hidupkan hati-hati kita dan mudah-mudahan kita juga bisa mendapatkan Allah dan Rasulnya, dan mudah-mudahan Allah jadikan setiap langkah kita, diam kita, ucapan kita dan pekerjaan kita semuanya sesuai dengan sunnahnya baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan apa yang terlintas pun di dalam hati kita juga sesuai dengan sunnahnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. الله يهدينا بهداه وتولنا بهداه ويحمينا بحماه ويرعانا برعاه ولا يجعلنا مخالفا عن الله ويجعلنا مهتداه واتباع حبيبه ومصطفاه سيدنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه واله وصحبه وسلم. اشرح لنا الصدور ويسر لنا في الامور بجاه النبي محمد يا بدر البدور يا غفور يا غفور يا حي يا قيوم استجب دعانا ولا تخيب رجانا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وفقنا عمل بما علمتنا وفقنا الإخلاص فيما عملنا وفيما علمنا يا رب العالمين. إنا بالعلم وزينا بالحلم وكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وحقنا بالاستقامة وحضن مجبات الندامة يوم القيامة بجاه من جاءنا بنحي السلام وسيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة وإلى حضرة الله إن شاء الله. آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا.